Što se tiče onoga što se bilo juče, moram da vam kažem da sam, evo vidite, to je još jedna stvar. Ja tako imam ovaj osjećaj neki u glavi, kao da mi je glava izvan glave i ovo zujanje jebeno u ušima, kao kad dođe žulke pa legneš pa ono zvoni i vrti u krug plus muka, ona odvratna. Imaš utisak na glavačke da ćeš da se ispovraćaš, fuj jebote povraćanje na glavačke, umažeš se sav garant, mada možda ako povraćaš na glavačke gravitacije vuče povraćku pa se zafure onako fiu, pa imaš onako jači mlaz, možeš prskati po sobi kao vodeni top, rasteruješ demonstrante, rasteruješ povraćkom ljude koji su došli da protestuju, vatrogasci te drže za noge, okreću u krug i ti povraćaš po ljudima okolo, ej, moje noge su propeler, propelerne su moje noge, poletiću ko ringišpil, jebate, ringišpil, molim vas, dajte mi jednu kartu za ringišpil, ne, to nije moja povraćka, ja radim na demonstracijama, gospodine, to mi je posao, molim vas da mi date jedan ringišpil. O, daj, okreni, taj ringišpil u mojoj glavi. Brate, ja mislim da ja imam šlog. Ja mislim da se ja šlogirao. Brate, mozak mi je rupa, jebena rupa, puna vetra. Naravno, kad mi je pukao neki krvni sud tu i sad se Balašević oslobodio iz njega i sad će da mi svira do smrti, jebate, umrću uz jebenog Balaša u pozadini, jebate, čekaj! Lobanja mi nabubrila naćeme jednom s eksplodiranom glavom. Samo umjesto demona u ćošku sedi doktor Nestorović i peva himnu Svetom Savi glasom Ane Brnabić. A s druge strane, Marić, Šešelj i Miroljub piju kafu, vade krmelje i mirno slušaju tvoje izlaganje o tome da li je Tito bio žaba. Neću više tabletu u životu da vidim, samo da preživim ovo. Šta sam uopšte popio, šta je bre ovo zlo, bacit ću...